Raga, tranquilli, tranquilli raga, io credo in me, non mangerò il limone, fidatevi di me Ma c'è Spuna, non lo voglio Miki! Una terra, merda! Ragazzi, doppietta, doppietta raga, doppietta Io non ho armi, Miki Non ho armi To Dark, to, to Dark Grazie Mi tengo questo qua col mirino Ma ora che ho già due chili l'ho fatta, Dark, ti rendi conto? Attenzione Fidatevi raga, farò, farò supereroe record Solo perché ho paura di mangiarmi una petta Undi, grazie, dieci euro, grazie Andiamo, andiamo, amici, andiamo, andiamo, c'è gente qui davanti Questa cosa, questa cosa, no, non andiamo dai Dark Facciamoci cavallacci, no Eh, ma c'è gente, dobbiamo gillare Dark, Dark vuole vedermi morire con il limone No, raga, c'ho paura, vi giuro Eccoli, eccoli, eccoli davanti a noi Dark, perché mi vuoi portare a mangiare il limone? Dark, mi sto cercando una mutanda Dark, aiuto Dark, sopra Merda No, sono morto La prima fetta di limone Ok, prima fettina di limone Vabbè io li ho uccisi No, non riesco più a parlare Mi devo vomitare Fatti le bende Fatti le bende Non posso sputarlo Fino a fine della live, la raga Fino a fine della live non posso sputare sta fetta, guarda Lo sbocco Lo sbocco Vabbè Mannaggia atta Miki, Holy Shield, vieni qua Raga, non è proprio il limone, è il live È il peggio Guarda, c'ho stai, Miki Mi giura Scusa Vieni, Miki Vomiti Vecchiamo un tipo Devo sputare sto cotto Devo ammazzare un tipo Ma va che lo puoi togliere Ne hai ammazzati due No, no, no Dopo Ogni volta si toglie Ah, ok, ok, ok Maronna mia, raga È buono il limone Ti voglio a cagare Che schifo Mi sta odiando Mi si sta pure sciogliendo in bocca Lo schifo Buono Dai, ho bisogno di un fattuto tipo Andrea, grazie mille per l'iscrizione, zio Miki, c'è gente, Miki Oh, c'è gente Sì, sì, di fronte a me Lasciamela ammazzare a me Vai, vai, tranquilli Guarda quello che sta spaccando Uno, uno Dove? No, l'ho messato No, Dark, no Non farmi questo, Dark L'ho visto L'ho visto Dark, dammina mano Eh, ci provo Dammina mano Ma dove? Raga, ma io sto morendo dalla safe intanto Adesso che non mi accordo Madonna mia che schifo Sì, ingiustamente faccio pure No No No, un'altra Un'altra, un'altra, no No, raga, no No, raga, no Altra petta di limone Altra petta di limone, raga No, raga, no Mi viene da sboccare Mi viene da sboccare Gli ho uccisi, minghi Mamma mia, raga Il lime è troppo forte Vi giuro Ciao, zi Bella fortuna Dai, fai l'uomo Preferisco fare la femmina Ma, aspetta, aspetta, aspetta Però c'è il bonus Che se chillo io Tu puoi togliere No, no Sì, eh sì Perché tu sei morto No, no Ma non vale Ma il bello sai cos'è? Eh Eh Che devi subire anche Che io ancora non sono morto Mica ho parlato Morco a due Il lime fa bene Sì, male Ma non mangiarlo così Maronna mia Che schifo Mero scuro Lo sbocco Lo sbocco Belanto tanto Bella Luca Drumer Ok, raga La cosa più brutta all'inizio Perché ormai adesso Lo sto tirando su Bella di gameplay Bella Dark 04 Bella M05 Bella Fabio Lippo Guarda, no, no Che schifo Raga fidatevi Fa schifo parecchio Raga Lasciate tutti un bel pollice Appena arriviamo a 1500 like Giotiamo insieme Bella Rizzasani Bella Antonio Saito Ciao Cristian Colella La Risette Scusami ma È difficile cagarvi Raga Bella G1 Go Bella Inter G Gamer Ma che schifo Bella raga Grazie Sam 300 like Bella GTA Gamer Vai Dark Vai Dark Bella Mario 17 Grazie per esserti iscritti al canale Bella Edoardo Cattolico Bella Gianni The Gamer Mamma mia raga Raga voglio un bel GG per Dark Ciao Michael Michael Nolasco Grande Daniele Vanin Bella Salvatore Mattino Bella Andrea Palmas Grande Fortnite Picari Bella Pita Gamer 07 Ciao Salutari Bella Giuseppe Bella Giuseppe Che programma usi per editare A dove pre... Tranquillo Lorenzo Nice Nice Dark Maravilla Sto limone sta diventando uno schifo nella mia bocca Bella Lorenzo fratino Mamma mia raga Lo sbocco mi viene Lo sbocco Lo sbocco Tento Dark Tento Dark Oh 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 Mamma mia questo Dark raga Mamma mia questo Dark Mamma mia raga il vomito mi viene Grande Francesco Grassi Raga ve lo ricordo a tutti i nuovi Se vi iscrivete comparite al schermo E vi ricordo anche che ogni volta che Ogni volta che lo storto va a terra Devo mangiare una fetta di limone Attualmente ho due fette di limone in bocca Tanto la risetta Tanto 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 Mamma mia Oh Bella Raffaele Russo Raga lo sbocco Raga vi ricordo Lasciate tutti i like Perché avete la possibilità di giocare con me A 1500 like 1500 like Giochiamo insieme raga Ciao ciccio gamer 89 fake Tocco poco Mannaggia a te Dark Mannaggia a te Ma si dai Ve lo ricordo raga 1500 Giochiamo insieme Lasciate tutti un bel paliccio in su Raga vi faccio vedere che ce l'ho ancora Ce l'ho le fette di limone Non sto fingendo Assolutamente Bella Matteo Bella Dome Bella Paolo Diana Bella una persona a caso Bella Mario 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 Lucio Ma sei Daria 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 si Daria Actual Gamer Grazie Skador Bella Bella Matti Mamma lo sbocco raga Mamma lo sbocco Bella Sonia Cellana Bella Pepe Pucca Bella Federico Limone o buone Sicilia Si ma Sono fuori Ah le ne mancano 400.000 e 500.000 esatto Bella Master Raga Se vi iscrivete al canale Bella Franco Pinna Grande che ti sia iscritto Vedete come ha fatto Franco Pinna Se vi iscrivete comparite in schermo Bella Tonno Gaming Bella Sara Pedroni Dio mio raga Li sbocchi Ciao Tommy L'isolta Come sei messo col materiale? Bella Ciao GDS clan Salutoni Qual è il canale di Dark Mi vale iscrivere Si chiama Darkhouse 92 Raga Mi raccomando iscrivetevi Mamma mia che schifo Mamma mia che schifo Bella Francesca Pica Bella GTA Bella Christian Attento Bella Clady Ti spara in tre parti Ciao Stato Se vuoi un po' di camamilla Se ti serve Adesso sinceramente Mi servirebbe qualcosa Che mi servono kill Oh muoio muoio Scappa Dark Scappa Dark Bella Ultras Gamer Bella Castora Sozzino Mamma mia raga Mamma mia Mamma mia Mamma mia questo Dark Vai Dark Si è ammazzato un altro da lontano Attento Grandissimo Raga voglio un bel GG Per Dark Attento E brutti maledetti Ti puscia Ti puscia Va che ti sta per pusciare Marò raga E sono in due maledetti Ma che ne manca Ne manca un Oh mio dio raga Oh mio dio raga Mamma mia Mamma mia raga Mamma mia Raga vi ricordo Se vi iscrivete al canale Comparite schermo Scrivetevi perché qui non vedremo Scrivetevi perché qui non vedremo da vedere Mamma mia raga mamma mia Mamma mia raga Video da mettere nel canale Mamma mia Veramente Dark Veramente grandissimo Ciao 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 Grazie a tutti.